Et yo les potes, on se retrouve pour une nouvelle vidéo où on va faire un pack opening. Donc comme vous le voyez, j'ai 9 petites boîtes, une grosse boîte et une méga boîte. Et on est en compagnie de Nico. Ouais. On le voit pas souvent dans les vidéos, mais voilà. Donc on va commencer par quoi? Nico, on commence par quoi? On commence par le plus petit jusqu'au plus gros. Ok, déjà une petite boîte. Ouvrir. 50 pièces. 4 rosas. 10 colts. Ouais, je vais aller un peu plus vite T'as après. combien de petites boîtes? J'en ai encore 8. Pam, Nita. Oh, désolé. Tigbo. Nita, Shelly. Nita, Bartaba. Oh, je fais dans l'inverse. Poco, Bartaba. Rosa, Daryl. Bo, Bartaba. Jackie, Colt. Bon, on passe aux grosses boîtes. Une grosse boîte. 3. Oui. On peut, ça se peut. Ah non. Moi je le savais vu qu'il Oh, était mi-20. Oh, il y a 2. Trop stylé. Il y a 2 sortes de... Oh, et 3, j'aime ça. oh, ça va. Ça va cette C'est boîte. peu, mais bon. Et on passe à la méga boîte. Ouvre-la. J'espère que j'aurai un gros livre. Non. Ça se peut, mais je n'y non. crois pas. C'est pas possible. Si c'est possible. Mais que... Je te jure, c'est possible. Mais t'as regardé quoi, une vidéo Il y a même pas de bonus. 71 quand même. T'as rien eu, mec. Avoue, t'as le seum. Et ça, je vais mettre sur Léon. Ouais. Je vais le passer pouvoir 10. Bah. Pas maintenant, mais voilà. Ouais, On va se terminer sur une petite partie en duo. Une petite partie avec Mortis. Hein. Voilà, on va se terminer sur ça. Bon, le pack opening était nul, mais c'est pas grave. C'est pour... je sais pas. Bah, c'est pas grave, hein, Nico. Hein? C'est pas grave que on a rien. Faut que je tue, mais pas seulement. Une petite on va dans le buisson. Oh oh, je suis mort. Pas maintenant. C'est ma mère. Ça, c'est ma mère. Hein. Coucou. Oh, c'est bon. C'est bon, j'ai 4 gemmes. 6, 4, 3, 2, 1, 0. Je suis là. Non, c'est quoi ça? Ça fait une minute. Pars, Philippe. Oh là là. Non, j'étais obligée. C'était sûr. Mais t'as fait top 4, purée. Moins 2. Moins 2. Dégage de ma cam. Moi, j'en ai 2 aussi. Il est con. Il est con. Il est con. Ça tombe. La prochaine boîte, je l'ouvre un légendaire. Oh, je suis trop dégoûtée. Je pense que c'est déjà la fin de la vidéo. J'espère qu'elle vous aura plu. Et ciao.